Est-ce que le volume est bon? Jam e kisiyee mon, mi salminii on, kala ka toolorɗon. Est-ce que le volume est bon? Alaa no waɗde ɗum on de. Ɗon anndi no woodi tappunooɓe perɗe mum ɗo. On va reculer derrière, devant personne. On va jamais reculer. Kono ɓe moƴƴini arnaque on. Accee ndaaren ko honɗum ɓe winndi. Waɗi ɗo Présidence de la République de Guinée, page maɓɓe on. Wo rapport de la mission technique de la CEDEAO. Le président de la transition, président du CNRD, chef de l'État, chef suprême des armées, le colonel Laye Mamadi Doumbouya, a reçu ce vendredi 21 octobre 2022 au palais Mohammed V une délégation de la CEDEAO, conduite par le docteur Thomas Boni Yayi, facilitateur de l'institution sous-régionale auprès de la Guinée. Au cours de cette rencontre de haute importance, la délégation de l'institution sous-régionale a présenté les résultats des travaux techniques entre les experts de la CEDEAO et ceux de la Guinée. Nous vous livrons ici le contenu du rapport de la mission technique de la CEDEAO en République de Guinée. Yo ndaaren si ƴettay nan taw. Voilà. Un, à la demande du gouvernement de transition de la République de Guinée, la commission de CEDEAO a déployé à Conakry mission technique du 16 au 20e octobre 2021. Le début de la mission était de permettre aux experts de la CEDEAO de travailler conjointement avec les experts de la Guinée, afin de développer un chronogramme de transition acceptable à la CEDEAO et au gouvernement de transition pour assurer un retour à l'ordre constitutionnel. Deux, la mission technique était dirigée par Docteur Abdel Fattouh Moussa, commissaire aux affaires politiques, paix et sécurité de la CEDEAO. Les autres membres de la mission étaient Son Excellence Monsieur Louis Blaise Akabrou, représentant résident de la CEDEAO en Guinée. Monsieur Francis Gabriel Oke, chef de mission assistant. Ka toɓɓere tammere wonɗen, troisième point on. Wo la mission était soutenue par Son Excellence Boni Yayi, ancien président de la République du Bénin, médiateur de la CEDEAO pour la Guinée. Quatrième toɓɓere nden. Wo la partie guinéenne a présenté aux experts de la CEDEAO un agenda de la transition en 10 points, étalés sur une période de 36 mois. De 36 mois. Ɗum woni toɓɓere tammere nden. Toɓɓere nayaɓere nden. La partie guinéenne a présenté des experts CEDEAO un agenda de la transition en 10 points, étalés une période de 36 mois. Ɗum woni quatrième point. Cinquième on, au terme des travaux, dans un compromis dynamique, les experts de la CEDEAO et de la Guinée ont conjointement développé un chronogramme consolidé de la transition étalé sur 24 mois, couvrant les 10 points. Couvrant les 10 points. Enen non, les politiciens là étaient là, les politiciens ɓe meɗen. Hari ɓe tawa, ɓe présente, ka jooni ko CNRD, CEDEAO jeyi la Guinée. Ko kamɓe ɗo fewjata fii la Guinée. On faami nde toɓɓere nayaɓere ɗo, acce e toɓɓere jowaɓere nde fuɗɗitoɗen. Au terme des travaux, dans un compromis dynamique, les experts de la CEDEAO et de la Guinée ont conjointement développé un chronogramme consolidé de la transition étalé sur 24, couvrant les 10 points. Hari CNRD o wallini, weƴƴitani ko wi'etee kon expert ɓe CEDEAO ɓe fii chronogramme mo lebbi 36. E jooni non wo ɓe yehi, ɓe yurniti, ɓe darti haa jooni ɓe fotti, kañum ko CEDEAO e ɓe Lagine ɓen, ɓe hawri ko waɗetenoo 36 mois o, waɗugol ɗum e nder lebbi 24. E jooni non miɗo lanndii ɗon. Ɗi lebbi 24 ko honto ɗi fuɗɗi? Coup d'État on 5 septembre 2021. Si tawii le 5 septembre 2021, addi ka fewndiɗen ɗo ko lebbi jelu? 5 septembre 2021, 5 septembre 2022, ɗum woni 12 mois. Hiɗen e octobre. En feƴƴi le 5. En feƴƴi le 5. Cela veut dire, on a consommé d'abord 13 mois. Ça reste combien? 11 mois. Est-ce que ko no woniri? Woɓɓe no yaltini rumeurji e nder ɗum ɗo kadi, wo ko luttirɗen, wo ko fuɗɗotoo o 24 mois, ko depuis le 1er janvier 2023. Lannoya le 1er janvier 2025. 3 ans. Ɗum hawroya 38 mois même. Ha, merde no e ndi leydi siɓɓe an. Partagez. Imposer ɓe bonnitugol o gouvernement ɗo. Il faut les imposer. Si tawi leader ɓe ɓen kon soobee ɓe are tawon ɓe nga e société civile. Ɗo waawi mooɓude dinɓe leydi ndin fof. Il faut gouvernement ɗo fof lancite. Il faut civil ɓe organisa élection ji ɗi. Ah, ça c'est des conneries. Ma en tun, en annda jooni si ɗum no wowlaa ɗo. Ko ɗon anndoton ko maquillage ɓe ayna yewuɓe. Sixième on. Les autorités de la transition ont demandé à la CEDEAO de leur fournir l'appui technique et financier nécessaire pour la mise en œuvre des chronogrammes des 24 mois acceptés d'accord. Parti. On nani ɗon kadi toɓɓere jeegaɓere nden. Les autorités de la transition ont demandé à la CEDEAO de leur fournir l'appui technique et financier nécessaire pour la mise en œuvre du chronogramme de 24 mois accepté d'accord parti. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. E ɗo wonno tappude balaaje mum. Nous, on va reculer devant personne. Amara pay ko heɓa koye hanki. Alaa ko ɓuri muusude nde mi. Ko ɗum woni lan bonnude ngandi. Mi tawa ko ɓe 20, ɓe 40 ans woni e jiiɓude ɗo. Ɓe sikkuno ɗe no mari conscience fii développement e progrès ndi leydi, e fii état de droit e démocratie e yurmingol jeunesse on. Vraiment, vraiment, vraiment no yurmi. Toɓɓere jeegaɓere nden non, nde yahande jeɗɗaɓere nden kadi. Ndaaren sen humpitoto ko honto transition on fuɗɗi. Wo les autorités de la transition ont également demandé à la CEDEAO de bien vouloir engager un plaidoyer conjointement avec elle auprès des partenaires techniques et financiers pour la mobilisation des ressources matérielles, financières et techniques nécessaires pour la réussite de la transition. On faami toɓɓere jeɗɗaɓere nden? Allahu Akbar. Fuɗɗitoɗen nde kadi. Wo les autorités de la transition ont également demandé à la CEDEAO de bien vouloir engager un plaidoyer, virgule, conjointement avec elle, virgule, auprès des partenaires techniques et financiers pour la mobilisation des ressources matérielles, virgule, financières et techniques nécessaires pour la réussite de la transition. Réussite 15 mois. Réussite de la transition. Réussite de la transition. 15 vies ôtées. On peut réussir la transition. On a déjà 15 morts. Hein? Ah. Toɓɓere jeetataɓere. Ɗo non ka page présidence wonde janngude ɗo goy. Eyo. Ko windi ton wo: par ailleurs, virgule, les experts de la CEDEAO et de la Guinée ont conjointement recommandé la mise en place diligente d'un comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre de ce chronogramme. Toɓɓere jeetataɓere. Par ailleurs, les experts de la CEDEAO et de la Guinée ont conjointement recommandé la mise en place diligente d'un comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre de ce chronogramme. Toɓɓere jeenayɓere nden, wo: la mission recommandée au médiateur de la CEDEAO pour la Guinée de présenter ce chronogramme à la prochaine session de la conférence des chefs de l'État, de gouvernement de la CEDEAO pour son approbation afin de déclencher sa mise en œuvre. Faami ɗon kadi? Neɓɓere jeenayɓere nden, ko ɓe wi'i ɗo ko: wo la mission recommandée au médiateur de la CEDEAO pour la Guinée de présenter ce chronogramme à la prochaine session de la conférence des chefs de l'État et de gouvernement de la CEDEAO pour son approbation afin de déclencher sa mise en œuvre. Ko hende tuma tawde o fuɗɗi? Chronogramme hombo weeɓitete, ko hende tuma o fuɗɗi? Menen men humpitaaki taw. Ka haray ka toɓɓere 10ɓere ɗo yiyeten. Awa, toɓɓere 10ɓere nden, nde janngude nani, jamaa Lagine. Écoutez attentivement. Ko hende tuma chronogramme on fuɗɗi? Le médiateur de la CEDEAO prendra les dispositions nécessaires pour engager toutes les parties partenantes et prenantes de la Guinée afin d'assurer une mise en œuvre inclusive du chronogramme de la transition. Ah bon? Toɓɓere 10ɓere nden, le médiateur de la CEDEAO prendra les dispositions nécessaires pour engager toutes les parties prenantes de la Guinée afin d'assurer une mise en œuvre inclusive du chronogramme de la transition. Lanni. Ko hende tuma fuɗɗi? Ko hende tuma? Ko hende tuma fuɗɗata? Lanndi on jaabo ɗon. 900 e goɗɗum, mo bee mo yo partage ɗon. Abono ɗon kadi o pa, soutenons mo moƴƴa, o monétisaka taw, partage muraadu moƴƴuru. Waɗon keerji buy. Haa Facebook o waawa jaɓude ɗum ɗon. Noy goy siɓɓe an? Ko hende tuma nde transition fuɗɗata ɗo, ko ko jannguɗen ɗo, toɓɓe 10. Ko hende tuma fuɗɗi? Ko hende lannata? Wowlaaka ɗum. Fii non chronogramme o wowlaama to, wallinaama. E, ɓe duwaaka anndude ɗum. Miɗo duwa anndude Mamadi Doumbouya ko jeli woni hendaade salaire. Min miɗo duwa anndude ɗum. Guinéenjo fof no duwa anndude ko jelu président makko wona yoɓeede. Ministre ɓe ɓen ko jelu yoɓete. Guinéenjo fof no duwa anndude. Rumeur yalti no wowleede, no saakiteede, wondema ko ila le 1er janvier 2023. Si tawii wonirii non, haray ko lebbi jelu woni kado? 5 septembre, 5 octobre. Jooni septembre o accen. 5 septembre ko waɗi, 5 octobre, 5 novembre, 5 décembre. Woni jelu? 3 ka. 3 mois. Plus ila 5 janvier ha 5 décembre wonɗo arde ɗo. Woni jelu? 15 mois de bonus. 15 mois plus 24 mois. Woni jelu? 35 mois. Ko jelu mankata? Wooturu pet. Ko wi'anoo 36 mois kon, paray ko wooturu mankata na. Est-ce que vous me faites comprendre? Min goy he. Min ɗum ɗon fof wonaa tana. Ɓay naa mi fenan. Si wiyaama ɗo élection ji ɗin ko octobre 2024 waɗoyta. Billahi min ɗum ɗon fof wonaa tana. Min wonaa tana. Min ko mi lanndii tun. Ko kala si ko min mari feere yahugol présenter élection ji ɗin, miɗo mari droit. Goɗɗo haanaa lan martinde. Si faala hara duuɓi an ni gonto. Gooto duwaa ka martinde. Élection ji ɗin kadi ko yo ɗi laaɓu poy. Wonaa élection ji vote Labe ɗo, keesuwal ronde ɗo haa Conakry. Jamais. Jamais. Ɗum watta. Ko voota Labe ɗo, ko ɗo jugete. Kadi ko juuti wo, ko juuti 48 heures. 48 heures mi wi'i, ko taw anndike. Keesuwal hay gootal naɓetaake comme ça. Hey, il faut ɓe politicien ɓe ɓennda, sina ɓe dégage o yeeso jama o yandi. 2020 ko mi yino waɗi kabelen. Yahugol mooɓa keesuuje fof. Naɓay commissariat, banndiraaɓe. Marsali, ko ko winndaa ɗo ko arnaque, huunde laaɓaa e muɗum. Ah bon? 15 plus 24. Accugoy. 39 mois. Je savais pas, hein. Go. 15 plus 24, la ilaha. Yo 3. Goɗɗo no wiide ɗo 37, acci en calcula ɗo, hein. Allahu akbar. Jaa ko menen woni fayde. Ko 15 plus 24. Non ko mi taƴini ko ɗum ɗon. 39 mois, way. 15 plus 24. 39 mois. Haray ɗum ko teddungal jamaa Lagine on. Muraadu moƴƴuru. Haray non gasa ɓe waɗay décret on kiikiiɗe ɗo. He, ɓurta ɗanninde jamaa on. Muraadu moƴƴuru. Commentaire ji waɗi to moƴƴa moƴƴa non, yimɓe ɓen no commentude moƴƴa. Toujours pas de calendrier pour les élections. Toujours. Ɗum ko Ceerno Bari. Alpha Basarata Ba, o wi, vous avez promis de ne pas reculer devant rien. Et voilà aujourd'hui, vous avez reculé. Alpha Basarata Ba waɗi on commentaire ɗo. Luis Moussa Sanduno, on non kadi wi, tantôt Boni Yayi médiateur, tantôt facilitateur. On ne peut pas décider de l'avenir de la Guinée sans assessoir les leaders politiques et l'opinion. Que ça soit clair pour tout le monde. Que ça soit clair pour CNRD. Ɗum ɗo le ko waɗi o commentaire ko Luis Moussa Sanduno. Masha Allah. Younous Sharif Haydara, o wi, une seule chose qui a manqué à compter de camp à camp. C'est ça mon inquiétude. Moi, c'est ça, je me demandais. Merci, Youssouf Sherif Haydara. Une seule chose qui a manqué. O waɗi deux points. O windi ɗon. Ah, cette précision est très importante. Mais à compter de quand à quand? Enen ko ɗum koye men lanndi. Wallahi ko ɗum woni o tension fof ɓanndu. Si wiyama awa to ko ko ɓe winduno ɗo. Ɓe inna awa ko ila janvier 2022. Janvier 2022, janvier 2023, ɓe heɓi 24 mois. On 24 mois ɗon hakkunde mo Allah si ko élection moƴƴata, ɗo lanndi. Wiyen jelu, 4 mois. Senda hitaande nden. 4 mois recensugol. Matériel ji ɓennduɗi ɗaɓɓe, piiji ɗi fof occupé, muraadu moƴƴu. Haray holli ɗo Marsal, on yii commentaire ji ɓiɓɓe Lagine ɓen, gooto wonaali fayda convaincu, hein? Conakry politologue oɗo kadi ko windi, Boni Yayi, merci beaucoup. On n'a plus besoin de leaders politiques fanfarons qui n'a aucun des projets sauf l'ethnocentrisme. Vive le CNRD, vive la transition apaisée, vive la République de Guinée. Oɗo kadi wo ko Conakry politologue, kanko mo woodi waawɓe fewjude fii Lagine, ɓaawo leader ɓe politique ɓe. Machallah. Moustapha Kiña on ɗon, que Dieu bénisse la Guinée, qu'il unisse toutes les nations et nous mettre dans une bonne voie, et la meilleure, que la paix règne dans mon pays pour toujours. Quelle paix? Il y a eu 15 morts. Sogoloru, quelle paix tu parles? Hein? Félicitations, c'est une bonne nouvelle pour la Guinée. Ɗum ɗo ko Demba Keita kadi commenti ɗum ɗo. Amma Alvin Shoko, on ɗon windi, o wi, nous savons plus entre Ouattara et Embalo qui est président des exercices de la CEDEAO. Scott Birdman, o wi, cela prouve la mauvaise foi des autorités de la transition qui veulent s'éterniser au pouvoir. Sinon, comment comprendre que faire 15 mois au pouvoir pour ne rien faire, pour un retour de l'ordre constitutionnel, cette transition n'est plus crédible. Même les 2 ans demandés seront renouvelés. Qui vivra verra. Waɗi Tchad. Voilà, commentaire ɓendu ɗo. Anndi no woodi miijitotooɓe, no woodi no yarirooɓe ka kini ga, ga ɓe yarirta. Oo ɗoo ko maaketeeɗo, o waɗi innde nden ko Scott Birdman. O wi, cela prouve la mauvaise foi des autorités de la transition qui veulent s'éterniser au pouvoir. Sinon, comment comprendre que faire 15 mois au pouvoir pour ne rien faire pour un retour de l'ordre constitutionnel, cette transition n'est plus crédible. Même les 2 ans demandés seront renouvelables. Qui vivra verra. Inch'Allah. Qui vivra verra. Mamadi Doumbouya, président de la Guinée. Pas des élections ici. Ɗum yo welu mo mettata. Faalaaɗo o yo hebilo. Si ko pinka hoccata yo hoccu. Ko waɗirta o yo geru. Amma Doumbouya, président de la République. C'est fini. Ɓe fokkita nulle part. Ko ñeeyey. Ko maquillage ɓe non joni. Haray ko ɗum, banndiraaɓe, men salmini on fow. Ɓe Amérique ɓen, haray buy no humpa jaka, ɓe noddi en ton, wondema ɓe nanta fransire, muraadu moƴƴuru no Amérique, Angleterre, fulɓe Fuuta iwruɓe Sierra Leone, leyɗe anglais fof, ɓe yaari ton, haray kamɓe vraiment, ɓe faamata français o moƴƴa, piiji ɗin ko bee ɓe ɓanginani ka ɗemngal men fulfulde, fii yo ɓe waawu humpitaade. Haray teddungal mon ko CNRD on e CEDEAO on haldi fotti, wo programme fii leydi men ndi. Parti politique tawanooka ɗon, société civile se tawaaka, haray ko haldi fotti, ko CNRD. CNRD non ko bandi, yeeyooɓe conndi, kutiiɓe laamu ƴettiri doole, ko ɓen e CEDEAO bandi, no anndirɗon non CEDEAO ko bandi. Puusuɓe Alpha Condé suteni mo troisième mandat, haray teddungal mon, ko ɓe woni fewjude wo, fii ko no transition feƴƴirta. Ɓe haldi 24 mois, ɓe fotti e hoore ɗum. Ko hennde tuma fuɗɗotoo, goɗɗo anndaa. Ɗum ɗon nden toɓɓere ɓe wowlaali nde, haa hannde hiɓe suuri. Anndon non, ɓe waɗii lebbi ko ɓanni 15 woni arde ɗo. Haa hannde ɓe waɗaali action gooto fii élection. Action gooto fii retour au l'ordre constitutionnel. Fii yo gañiiɗo légalement yo ardo leydi ndi. Ila ɓe ari ɓe waɗaali nden toɓɓere, eɓe jokki programme ji e projet ji, a innay menen meɗen lanndii ɗum. Menen meɗen lanndii démocratie. Meɗen lanndii état de droit. Meɗen lanndii votanaaɗo wo yo laamu. Meɗen lanndii maire on hara ko menen suɓi. Meɗen lanndii député on hara ko menen suɓi. Meɗen lanndii président de la république ko menen suɓii mo. So waɗaali affaire amen, men dégage mo. Wonaa développement ciwliiɓe laamu men ɗaɓɓi. On s'en fout de vos développements. Wallinee ɗum to, organisons ko men heɓaali haa hannde, sinaa 58. Élection laaɓuɗo heɓiiɗo Lagine ko 2 octobre. Résultat jonnanooɗo ɗon on. Hein? Anndan ɗon hoore mon 28 septembre on. Élection référendaire waɗanooɗo hakkunde France e Lagine fii indépendant. Ila Lagine wi'a Lagine ko ɗon élection laaɓuɗo woni, laaɓuɗo goongaajo heɓi. Ila ɗum heɓaaki. Jooni non fii yo progrès heɓo, fii yo marsan men, menen ko men lanndii élection laaɓuɗo poy, poy, poy. Tawa gooto favorisaaka, gooto wujjanaaka. Tawa ko ko vootaa kon tigi tigi ko ɗum yalti. Ko ɗum pet men ɗaɓɓi. Président on soit élu par le peuple. Menen haray gasi. Meɗen anndi si ɗum waɗi, Lagine marsay. Lagine marsay. Parce que suɓaaɗo on annduɗo way ko kartal ngal lammini mo, on o suustaa men warde. O anndi so fijiri men dégagay ɗum. Ko menen votani mo, so fijiri men immanto mo. Amma arduɓe bandi, laamori bandi e ƴoyre, ɓen hulataa men warde. Ɓe anndi na menen lammini ɓe hannde, na menen lammini ɓe janngo, janngo ɓe waawi immaade ƴetta pinka wara men, ɓe anndi men hattana. Amma annduɗo ko menen suɓii mo, maire annduɗo ko menen suɓii mo, men humpitaaki ko laabi ko jokki ka mairie, wala waɗde progrès développement, on va lui dégager. Bimbi wootere men hawtanto mo ka saare ɗo, men inna dégage toi, o immo men ɓanna goɗɗo kadi. Ko ɗum lannda, ko ɗum lannda, ko ɗum lannda, ko ɗum lannda ɗon, onon CNRD. Kadi yo politicien ɓe ɓen, min torike ɓe, min jeeji ɓe. Tan jaɓu Alpha Condé ko ruuli on, koy pay koy ar koy ɗo hanki jiiɓa. On kikalaaje. Haray vraiment vous êtes fussaagi kon foyle. Wako satti wo ko satti. Wata on jaɓu koy pay koy ɗo tourna. Ɓe non ko ɓii lamɓe, ko ɓii bandiiji ni. Kono hollee ɓe ka ɓe suuɗotoo ɗon, onon ko ɗo waalotoo. Min torki on, min jeeji on. Accee ɓen ɗo. Taw on jaɓu ɓee ɗo tourna on. Ce sont des enfants. Ko entoy ni. Entoy. Ko ɗum min tori on. On jaaraama. Le peuple peut accepter 24 mois, mais sans CNRD. Yo, Khalil Traoré wo kamɓe, le peuple peut accepter 24 mois, mais sans CNRD. Hiɗe waawi bonnutude ko si jama on jaɓi kere, on peut pas le faire. On peut le faire. On peut le faire. Soulèvement populaire, boycott total. Mi wondiri Allah e nder 48 heures, CNRD doit être dégagé. Ko wiyetee kon transition civile. Transition civile. Même Doumbouya o dira few. Ƴettu ko heɓuɗaa ko ali haɓa. Dir. Fow dire. Civil jombo sappe goɗɗo. Ndaaren tato ɗon. En no hakkunde goɗɗe maɓɓe suɓe. Premier ministre joɗɗine. Waɗen ko waɗten ko. Ça peut le faire. Mais c'est pas avec la naïveté. Peuple con. On peut pas rester comme ça, seulement les jeunes de l'Axe qui se massacrent tous les jours. Et puis on peut dire, on peut organiser une élection sans CNRD. Ça peut pas marcher. Si tu es vraiment un Traoré, comme Diarra Traoré, comme Ibrahim Traoré, au Burkina, faites quelque chose, parce que les Traoré